Photo itu teman. Itu. Apa? Jerman lokator. Di situ siapa? Kawan-kawan. Nah. No, the white one. Just the writing down. Ito is one. Ito is. Minsan kasi niya labalak ko kung siya nga ngayon Pohnpei sa Kulmar men kay Jerry 6AH men pa chuan ka sa mall kay ang chuan may kumanin Pohnpei yung sa ang nan sa Kulmar live broadcast and ranwich nakitata September sa gawan parang color yung kutiyesa san ranwich e pa chuan ka churol na chayan mo ya sa machay ko ang nan na presidente Sama chairman masuk ko pacuan siya piyata.
Ari Ranwich, Wayne Pohnpei, Pohnpei yang nan Pohnpei Liberation Day, and Paria Katriyasak, when kakansan sa long irailakan, memen yang nasa ni Pachowan, Kasarawian Parwach, pwede kami sa ler, o nan parakan, Delen Parwach, so mga coronavirus, sa Miyayer, Elayang, Ranwich, Kasarawach, Watamach yu, Kasandiran Uyawi, Iyopsin Kablan Wayne Pohnpei, Chailan Kachim Pachoyang, nan Kasarawach. Patulukayang kapna. Hari, mo sa bukoy soko, sa Pohnpei Tanay Suksich, Pachotan ang din kapisa kanan radio, 36AH, live na YouTube, when kakan sa salong ray lakan, laban so tsaka kanyang pasyang, kasaraw kasantuwaj. Rakach, Ukchay Koros Tachok, nan program ni Ranwich. Nan katiyan Ranwich State Talye, diplomatic represent national government o Iray Bali, cabinet, senators, when Pachuan Pagitak child Pato Dian Kam, cabinet, senators, local chief executives, Serka, child Pato Dian Kam. Orang minat bayar cai, kerjaan sama cai, atau kesamparan orang. I mean, kita honor cards, lara kaya ang kawan bata.
chay kachin sama chay kasarawi and ranin mo yung kapay sa kayo re mo na ipan patpacho nilang rangot o patpacho mo kala bisba buray ko karusiyan na patsayan kastiyan rangot ragatin kupuratnya itumal level sapul ko yan kat patpacho nangi salater pagkat sa nama ipan patpacho moon way ko kon rangot kayo mentiang ke kamu itumal sekarang rangot itumal kat nilap moon sama saya kot nalan itu pura mana inanen prosono kaskiyang chay rangot chay lingkap kacin pura puna masakses itumal sakaratan kepunin Ponerakso masalah isba itumal sakaratan wawalap kan puran kesenangan dengan matalan ini lekan matalan ini wasai kiti nanap kato keki itumal wawat kabnan Pohnpei itumal warak speaker legislator yang amoy songko kasi na din Pohnpei yung sa songko pong labalap and Pohnpei yang amoy songko pong karyawan kabna permanent Kacangmat, my dear excellencies, diplomatic corps. Itay katina samatay tato kasampaling rangot. Tapiyada, kupuran lolo. May kacang kupuraya po yan, kaklukayang pastor, Ruksan Hilang. Kandak tapi yang cai lolong bercengata sama cai kertian lang. Cai kecil banyak patrol sensel, mana Omay sama sport labalap, kailangan Brownwood. Pilgat panahon Brownwood o pilgat tatsen kosan ian Brownwood di ran kasi ang paling may mga kapag kumelel sa bunmar kapaikan nag-isang sa long lead na newe ran melel sa bunmar lintok o kalangan tuwan isakis kasi ang paling yung ragat kiyan lead kong siyang tawag Isa pun na Yoros Jesus Christ. Na Dr. William Kid ito to ang pamaw. Lopalong kay Poinen at T. Poin kaklangayan dito na motion. So yay ear mo. And melalon mo. Wala masali suto mo ka photo rin siya ng suto na yun. Kapayata out of the meter what Sound forest and kakasabul tamron. Promi and kakpuita and patokan ranit. Ayat ay William Keats. Katumpiyo kaki in Morana Count Jesus Christ. Amen. Kasamo katiyan nama pimpinan. Sa program sa kacang na kasarawin life o ipanugayang arararts. Honor hot and ho. Forward ho. Color guard.
Right shoulder, hop. In place. One time, hop. Forward, hop. One time, hop. Ready? Hop. Forward, forward, hop. Continue. Hold seconds. Listen, hop. Order, halt. Continue. All information. On guard. Up, all. Quick. People, one time. Hop. Forward. Hop. That's right. Hop. On guard. Right shoulder. Hop. Nimbly. One time. Hop. Forward. Hop. One time. Hop. Ready? Hop. Color guard. Order. Hop. About feet. Follow. Kailangan undercards, kuwi bone patong at sansan. Child kacang nan sakaratan kasam omran. Poipan patuan gayang Kapnan Pohnpei Honorable Ricky Oliver and patuan nan cuma sakaratan kasam.
Pohnpei chorus ichungal sakaratan wow tan kubren samatai port ranwood Ubiran chorus. Tunayin ichungal sakaratan wow tan kubren masalabalab isitaw nan margin madalni Tabasa and Margian Pinilla Sinangan with Matalanim Nikan Matalanim Wasai Kitri Nanap Kitri Tongabung Lagalak Pohnpei Speaker and Pohnpei Legislature Kaisak or Yanomi Son Koko Senetkan Karyan Kabinan Pohnpei Ambassador in Wayne Legikan Mepatengtai Ranwood His Excellency Ambassador Zain His Excellency Ambassador Sobashima-san Her Excellency Ambassador Carmen Cantor Shashi Affairs in Australia Ye T. Wong Cabinet members can local chief executives can chorus manakap le Urian Kitai dan kasakasan rutinata John Mumotsu Lakalabensia o government Uktai Corps Wagi ituan sakaratayatan patronilam I will men patuan kapatayan sakaratan wow with entoke lakalak tika Naket nilimaray wagi karapet osiyang patpanen ranwood me ispaw katin mga tigiran subsya. Itumal ran mau ulianti karyang keblan Pohnpei oyat tumal kaping muleta meron omni tatap me asanti utailan tak ket kebena kan kuburan ispaw o monsa papa utailan tak kuren pataman ran yun kaya kinakatan ka ranin moy mo September isa kayo nan tar chorus tani ye ranwood ye katay sa kayo nan sabal macay kusun na derwase na ranin kawawi kataman o pilpuren kalbulupad tuan kusong palpen ranwood may kay kak nasani de patawan ranin pisang tan kay nauta te ranin moy mo anan tarwat sandawat pil jumalanti kay sisak lunaw entar le nawon keryaw en santa ingsak ibil patawan ka paraborkin me kawewen ranwat atan nie mebe o kawewe kan chorus tan pum al patawan ka paraborkin me try chorus paten santa unsa Kusumpalti ran makatoro lawat when paten chorus when yamin kataman ne nan way me mie ay so kisamalar mumin palaw tinan sa wat me bulabul kan sa yang patawa samatay kan o nete kan me katta patata ye right ko me we kumao to mangi wat kusumpal pen ranin kataman wat September Ibilmen sakar kita o tungalen tiyan semua. Nantar tuyo tar ya kita isip tuaw. Kita ketian nan sangon momot nan kausap tarapak. O isinan net, isinan hu, nagatin tapu. Ranwat tay katin. Yasene kukurmao, sangkoros minsan pwegi. Pasal laban istaw, tabasa, o labalak tekan, nabil uya, ketian rangut kita kata. Nan sakaratan na uyang nan tar yebidijak tuaw, kebna Peterson padawan me, tamang tay pil ket lale nan tar tayo, yeyi sang na magtay ket nan tar paras
dia taitin kataman irup ko sampal ko ajai bilkin ka kapatayang o imui gila karen penen eu benenan kamatong sangun kamatong ebil sansan nan ka triyom wait tayo dapat kena pun ka apalio kapayata ranin muingo o unay pan nan ka reagidisip wow ekatawan tame kairuton ong ka reagidisip atapten wait trikan yang tajen o en jojo sang wait tayo na miyanan reagidisip lama isip tuwa aboyki bukita o komogit pen anso magdai sitogin katin mangi o boygi kabi sale na miran wat magdai katin payang FSM o Pohnpei State sekte yang sapalman ki kecuali ki kabi sale wat meninin kamamala wasa jojo nansangka COVID-19 Uyala irayume. Uya korong pun tatok en kirta wasa koros. Poegi try katin mangi me ma so jaban nie rosum. Asong tekan up silban di poita. Ermei patawan ki rewot poegi rosum pal Christian ranwot. E uyawi nan samon ni rewot o samon mumwot. E malaulau puenta kapayata. Tame winning task force in Pohnpei katin a task force in the Besem o kalian drop them and the papali prepare pun kap seusik cai acai tahan apali kepisalet ibilmen sakarti tan sabulmen Pohnpei task force nan tatok and nan weekend poros kosanaben der moitem kepisalet wot tepatolon to Pohnpei Apoeki, atai sitogin katin mangi tuwajan antar igidisip tuwaw. Kasana ben kawu ben September isabe wen kapit laut la. Ranut tai katin poyek la poeki karabe mesote biet rantai. Ai sangon momo te Pohnpei pilihan ket nan raiwo. Nan Pohnpei kateng way Asia kriau nan sangka. Saikin te sapulman kita tungalan pi kepisalet. Task force in Pohnpei kateng task force in FSM. Ben uya wan ka koros po kapin salet wut te patrol mo to ama tami patrolan tuwa te tatrio tarat tuwa te ayo I patrolan puina kan ka kauna ben ranwut ka ben ranwut en ka kauna bata amper eten ketipin ayo ayen ni amper po etepien koto o keton laba kan en ka mien ni amper po eki eso to koto asota na penam Ibil patrawan puinin kalian lial ni apa-apa hi wasaksit. Ren patrawan kau na bata. Generator ang kap no. Pulial tapiyan kun. Kano liyaw minsan ranwut lial kulla o generator promote. Ayi saman momote na task force in Pohnpei nan nantiyang pun katayang o kawatat reven tatong ka katayang legislature o bil national government. Pagdayan kap peredi sumawa te det walawat. I mean, Katawan, Willianti Gariam Kabina, join the Talking government research, Kajan, legislative, speaker, so person in the second Pohnpei, son ko pong labala. It chorus me kata Wayne and Kajan government Rasi Luwat. Kajan, Kajan chorus, me uya, son katan, John Wayne, Dan Kupuran, Wow in Pohnpei. Kajan Puran, Kalupwet, Kagan, Tame Sansan sang Kawit sang task force, me Sansan Tame Tari. Ibilmen to Olympian Soma with the Patrowan Sotaman Kata Kabingong commitment, Kauna Betak and Ranwood, Kampan, Kusanwa, women winning, social affairs, sports, right hand chorus, Yamati, TU. Punjamu, Ruroi Net, Latin Data Net, Sports Council Coordinator, Mr. Jawad, Coruscant. I would like to take this time to also acknowledge and thank you, His Excellencies, Her Excellency,
ambassadors, and Shashay appeared of Australia, to convey to you on behalf of Pohnpei State and the entire people of Pohnpei State our sincere and profound thank you for all the support that you've given during this time and crisis of challenge, where we do engage the efforts of finding ways to cope with this pandemic COVID-19. We cannot thank you enough, but please accept our sincere and profound grateful and thank you very much. Imen Batuan, Korean Wulian, Karyang Gabana, Speaker, Sambung Lagala, Hitkan Chorus. Epatogan Kuburan, what we are tomorrow. Captain, will we catch the end? Unsabo, Iso, the Pen, Wasai, Nan, Nagalakan Chorus, young Patan was actually Ranwood. Ninin, Ketkian, Wow, Lingan, O Ujut and Merkatai Leo, Nan Sabulmin Pohnpei, Mi Patuin Sakartita, and January Silu, Tarwood, David Riesip, Mepatuan, and Inkela. Patuan Ran Alupun, O Atumal Ranmau, Melil, Rekan Natanyang, Patan Vitai, Nan YouTube, Nan video, Sangat Pohnpei, Second Pohnpei kan, O Finland Saplubi Jekan, Nayang Patan Vitai Ranwood, Esodra Numopik Nawi Tangatang, O Vitai Kin Malan, Owen Tangabagin Yao. Patuan Kamel Minan Buratai, Patan Parusian, Yatan Kantaman, Ulabatai, O Ne, Dikalakalakan, Nayang, Tio Villa, Kagatil. Lelaki apal coco, tamak tel ketin kata-kata man Ranwood, Ranin Munma. Kalangan in kuburan, pasal balak, istaw, taukaso, iso, masay, nakalabangan Parusian, erero ito masakaran. Kalanganan Kabnan Pohnpei, the Honorable Reed the Oliver. Child Kachin and Mass and Hawi and Round was Nan Sansan Nan program Sonan can win that the band Kachin supplement with that. Asuk said. Poyaki Sonan can sort of getting cut. Ima kayo kone, o ima family kone ang yaw yang suot. Yay ispa. Depan kacin supplement kita ang suot so kacin bang ang chay me pat kan kuran suot. O right kan Parusian me kacin mamangi sama chay radio asuk set. Iban patron Willianti chay Parusian. Ulukay ang wasala kanat ispa. Kailangan MC dan Patawan Mulian Tikiit Kala ko the office and Mullen Wow Kapul Sapulman Kapal Kubur Bekan Kono Kabupaten Ranwood Dek Marketing Brand. Kay Bani and ukuran sama tayo quote and quota Waungi Elsa Namaki Pinla Waungi Isanaka Matalani Waungi Wasai Kitty Iban Matalani Nanak Kitty Rajawan Pil Waunti Sarana Jai Kopnan Wan Pohnpei Saun Kopung Labalab Speaker
o sabon ton tatak ng sabon ng office, the legislature. Your Excellencies, which I'm not familiar with the names, but soon to be, welcome to this special occasion. Nan sama saya orang lab program masani ran and may mau kapaisap eu ran and may mau kapaisap eu hanya somebody kapaisap they will celebrate sama saya program. And Sansal, Koyun Per yang got the battle nan kasarawan. Nan Peru, nan Koyun Per, sota sama labalab. Maybe two years of time, got to ramun. Someone kosantigan, maybe program, kutawi kakala. Para nan knows. Apa yang kapal, apa yang kesantikan, kapal kasaletan, maybe COVID, yai memancar yang sabun macai, raling mau and PAR 2020, yai movement, yang movement sudah kabaran, ikawar-war tu mebangutan mau. Aban poita po yung exchange sa mga ideas o kauno ba nutang koteta kalabakan koroston way mayang kapakon malawlawat apan autaban po yung kubrotay kauno man ranin muy mau may ban kawewe Kecai kosaneti kasarawiala makecai bangan uyang September Isagil and Barkors Tana yai baro makecai mayaw dasang kanong tokentan way laut kamasabuengan makun silai kecai tebil mensin silai kecai Kujai Patrawan Takotin liberated. Kosong pala binmasan liberated. Kujai Bitsang Kopunot Kansenswat Kototo and we loud kan nan samba merasang we kan menjadi wala laut they ran William Rai. Song and build relationship with Pagkatayan Kotski, Kolokol, Onapak, Sangmet Kola, ulit, oray na tayo yayas. Kasampal, nanorat at sa saudara lang, angin kaya yan biltaw diyang. Ngayon, pultong kecai alata, sama macam dia, sama macam motsu, sama macam government. Liu panon, pun kacang awi angut, pun ka, onama, sanama, onapa, kaitan kecai lapan-lapan. Sama macam serikan memiliki pat-patu ton pindah. Ton beach, naniap, ansam samudai kasarawir, and bilmao marai. Ika war kemen, speaker, governor, kecil koros bagian usustan samudai ko, kecil banan aleta tatong, kosong pal kisapal matai tiap, nanang siluet, beberapa orang kakela kacang samudai government.
Tia, Momotsu, government. Imen toki kita yang pagkata Tia and Wiya Utan inon 10. Sabun matay yeyas. Momotsu amban sawaso. Government amban sawaso. Utan ay tungol mason to Pairol. 40 years ago, I was here. It's totally different. The audience looked different. The environment looked different. The food even tastes different. Kaya kananano ko tolu sawas kono pasakatay eniyo sapatay mokit eniyo sawan matay gejas en melen pan. So totally good meal. Mango try koros kin kasakas. Melen kan kawit sawan matay tato. So try yung mekan kawit tato. Tato mekan pung o utang mel. Jay matay ron kawit tong kitay. Now ila sort of 100 meters today. I want to challenge the ambassador from Australia, Mrs. Nani Mataranim or Carmen Cantor. Ambassador, Sangamor ka, Open, Sang Japan, Sang China. Hai Bakbagong, Wei Bugat. I want you to please help my municipality of Midland. From my experience, Midland, we're the weakest, we're the biggest in land mass. But you know who? We knew always beat us. That means we would need gymnasium. We would need so many help. In sport, if you can keep us there, we're going to be #1 next year. Instead of the last number, you know what the last number is. And this will be my conclusion. I want to say thank you. Kalangan ng Pohnpei, kalangan, karera ito masyarakat. Kalangan masyarakat Islam, pangukar o kating kair sama tayo panen rangot. And kat kabatayan dami bango ko sakala tamiyaya sama tayo oralab dan rangot. Angin kailap Pohnpei kolokor usin sila nilay urusanan yaya sama. Yay sama tayo oralab dan rangot. Met na kaira sama tayo Christian rangot. Mohon sabuk. Iso ko. Karena karyang karena Speaker Chief Justice. Saya karusian yang itu sukses. Saya Music. Kaito, pakanok to, iskaito. Alright. Kakanok kayo ya, iskaito. Kalangan ng kupurkoros may kuyimich papayam sa kalasa machay live broadcast and ranwich. September sa kayo parang kauno niya kutriyasak. Niya chail katsyangar patsoyangar nan kasaraw mo sa mochiyo. May patsuwan po itaro yawiyan yawsan kapnanuin Pohnpei. Muna ipan patsuwan kair la sa bulmar live broadcast and ranwich. H1 kapeng om chonwain Pohnpei yung sak. Daliwin kan kalalin wen Pohnpei. Pagkachinye yang sa bulmar live broadcast and ranwich. Dan Facebook, live nan YouTube o radio kan. Pagkachinwan wiya. And management and radio physics age H1 kapeng lab. Ong palikan sa hospital ng Chechen Dadongkan Melayang
live and success. Ya kakeng sen sa long Yeah, chon way. konasin semua so. Live choro and kap choro or pintok. Konat sa konasin semua seri. MSM Telecommunications Corporation. Puya kisawasakan. Sawasan ito chen tatongkan mesan saler. Makapayata ito kasampalan language. Machail kacyangar pachuyangar. Wayang kasarawi Liberation Day Ria Katriyasa. Kapang ang chon way. Unsa kalangaran kaporkoros o kasilin. Done. Yan kan